Eqqumiitsuliat kusanartut tammavissinnaanngitsut timimut kakiorneqarsinnaapput. Inuit ilaat timertik tamarluinnangajaat kakiortittarpaat. Inuit ilaasa timimik ilaannaminninngua kakiortittarpaat. Qaqortumi kakiuisartoq ulluni makkunani tikeraarpoq. Timikkullu kakiortinneq inuusuttut akornanni nalinginnaaleraluttuinnarpoq. Ukiuni kingullerni nunatsinni kakiuisartumik tikeraartoqartalerpoq. Qaqortumullu kakiuisartoq tikeriarmat Qaqortormiut inuusuttai alutornavissumik kakiortiortorput. Massakkut kakiortipput qanoq ippa? Tassa ajunngilaq. Aallaqqaataa annernalaaraluarpoq kisianni malunnarpiarunnaariartorpoq. I det område, hvor man sidder og arbejder, det bliver mere eller mindre følelsesløst efter, afhængig af personen. Kakiuiffigisanni suliaqartillunga kakiuiffimma nalaa malugisaarukkiartortarpoq. Inuit ataasiakkaat qanoq ittuunerat apeqqutaalluni minutsinik tallimaniit 15 minutsit tungaanut ernernalaarsinnaasarpoq. Timi tamarmi sunnertittarpoq. Inuummiuna timaa nammineerluni anniarnerup nalaani akiuussutissamik morfinitut innangajattumik sanisinnaasartoq. Peqarpunga quluk marlunnik. Taama peqarpunga. Taava tassani iseqanngaarmat tassani sanitikkakku. Sumiillutit kakiortittarpit? Siullermik 88-imi Pituffimmi. Taava 89-imi Aalborgimi aappara. For 2 år siden, så, der havde jeg arbejdet Ukiut marluk matuma siorna Kangerlussuarmi aallartippunga. Sukkasoorujussuarmillu tamanna ingerlaarpoq. Ret kraftigt. Qaqortoq TV-mi suleqaterput kakiortittoq aamma takussavarput. Amimut titartaaffissaq ersarissoq qalipariigaq ikkunneqaqqaartarpoq. Taamaasilluni aqerluusaasaq meqqutaasaq titartaassutigineqartarpoq. Aajukua qalipaatit kakiuinermi atorneqartartut. Titartaaffissaq kakiorneqareeraangat qalipaatilersorneqartarpoq. Qalipaatilersuineq naammassiartuaartillugu qalipaatit kingulliit ikkussorneqartarput. Hvis du vil se det færdige resultat, så har du det der. Kakiortinneq naammassigaangat foliamik kakiortiffiup nalaa qallerneqartarpoq. Kakiuinermi qalipaat atugaq atalluarnerussammat aamma kakiortinnermi meqquteeqqat atorneqartarmata ameq kakiortiffiup nalaaniittoq aanaalaartarmat kakiuiffimmi qalipaat katagannginniassammat foliamik qalliisoqartarpoq. Hvis jeg satte et plaster eller et stykke papir over, så er 10 små snavsede fingre. Man skal altid hen og kigge. Ja. Nå ja. Ja, ikke, og her kan du bare kigge igennem. Ja, ja, det kan man. Og hvis det er papir, Lauritsi uani nassuiaavoq nalinginnaasut nipittartut atorumaneq ajorlugit, tassamigooq nipittartup annoraminertaanut qalipaat nippulluni peernialernermi qalipaat ilanngullugu nusunneqarsinnaasarmat, taamaattumik folia atorlugu aanaartoq unitsinniarnissaa atorumanerusarlugu. Lau, i hvor mange år har du kørt med tatoveringer? Jeg begyndte i 95. Hvordan? Af kedsomhed og nysgerrighed. Der begyndte jeg jo som amatør, hobby, tidsfordriv. 95-imi kakiuisarneq aallartippara. Taamani aallarteqqaarama susassaaleqinerinnannik sammisassarsiorlunga aliikkutaralugu kakiuisarneq aallartippara. Nammineq soqutigisariakku. Ja, så lagde det lidt stille. Qanoq kakiuisarnermik soqutigisaqarneq aallartissimanersoq Lauritsi aperiganni ima akivoq. Ukiut arlallit sioqqullugit Danmarkimiitillunga kakiuisartumut ilusit angisuut aallaqqaammut sanatippakka. Ukiut arlallit uninngatereerlugit Thulemiileriarama susassaaleqininni kakiuinermut atortunik piseriarlunga imminut misileraaffigalunga aammalumi kammalaatikka ilannguttarlugit taamaasillunga kakiuisarneq aallartilerpara. Ukiut marluk matuma siorna Kangerlussuarmi sulitillunga aallartippunga. Tamannalu sukkasoorujussuarmik ingerlalertorpoq. Der er jo ikke nogen faste tatoveringssteder her i Grønland overhovedet. Hvordan er det? Hvordan reagerer folk? Kommer der nogen? Får du nogle kunder? Der kommer en del. Folk er nysgerrige og interesserede i det. Og generelt ikke kun i Grønland, men jamen, Europa, hele verden, det er så populært, som det aldrig har været før. Lauritsi aperaara maani nunatsinni kakiuisartumik aalajangersimasumik peqanngimmat kakiuiffimmini inuit qanoq tigusarneraat aammalu kakiortikkusuttoqartarnersoq akivaanga. Aggialluartoqartartoq aammalu inuit soqutiginnilluarlutik aggertartut. Nunarsuarmi tamani inuit kakiortinnissamut soqutiginnittupilussuupput. Aatsaamigooq taamak kakiortittarneq ukiuni makkunani taamak soqutigineqartigaaq. Hvordan er det med, hvordan havde du det i starten, da du begyndte at sådan tegne på dig selv og prøve dig frem? Det er svært at beskrive. Det var anderledes, det var spændende. Lauritsi aperaara kakiueqqaartalerami qanoq misigisimasarnersoq ima akivoq. Qanoq nassuiassanerlugu naluara. Soorunami aallaqqaammut nalornisoornaqaaq kisianni pissanganarlunilu nuanneqaaq. Karen Poulsen, illit siornatigut kakiortittaarnikuuvutit. Ja. Soormi taava aamma kakiorteqqinniartutit? Tassa pileripajaarakku aamma imaassinnaavoq aamma kakiortittoqaqqilerpoq atsiortikkiga meerartaarumaluunniit. Tassa ima inuppassuit massakkut kakiortiortarput. Ja. Siornatigut misilereernikuullugu, qanoq ippa taamatut soorlu kakiortilluni? Una 5 minutsiinnaagami annernalaaraluarpoq, taava una halv time missaanniissoraara sananeqartussaagunarpoq. Taava annernalaarunarpoq. Pissanganalaarpoq. Tassa imaat suni ilutsini suni kakiortitsivigitsamaarpit mest? Rosa imaattoq. Papegøjortalik aanaami. Qamma sommerfugl. Pakkaluartalik. Pakkaluartalik. Ja. Imaattoq. Siornatigut sumi kakiortinnikuuit? Danmark. Suna kakiortikkakku? Aamma pakkaluaq. Qanoq soorlu Peeqqissinnaanavianngilaq ila imannak soorlu tassaniittuartussaavat. Ja. Peqqissiminissaq anilaaginnarneq ajortoq soorlu taamatut kakiortissaq. Kisianni soorlu peqqissisimagaanni una siullermik sapatakunnerit pingasut. Mamikkiartuaarnani avissaartuutigisattarami sananeqarneri. Taava imatut kumittaraanni katagarsinnaasarami ilaannikkut. Taava ugguarsimagaanni immaqa taamaasiortoqarsinnaassagaluarpoq. Kisianni tassa illit taakku kakiortinnerit siulleq naammagisimanguatsiarpoq. Ja. Massakkut aamma kakiorteqqilerput. Ja. Jeg passer hans kalender og løber ærinder for ham og snakker med folk. Har I været ude for, at folk bliver, altså, eller bliver bange for at blive tatoveret, eller bare er gået fra tatovering? Ullorsiutaa paarisarpara arlaannillu aasassaqartillugu aalliuttarlugu. Aamma inuit oqaloqatigisarpakka. Lauvip ikiortaa Lulu aperigakku inuit kakiortikkiartorlutik aggeraluarlutik piumajunnaaginnartut naammattoorsimanerai akivoq. Inuit ilaat nalornillutik aggertarput, ilaasa nalusarpaat ilutsimik qanoq ittumik kakiuititsissanerlutik. Ilaasa nalusarpaat kakiuisarneq qanoq ingerlanneqartarnersoq, qanoq sivisutigisarnersoq. Inuit apeqqutissaqartaqaat oqaloqatigigaannilu nalorninerat tammartarpoq. Nalornileraluartut oqaloqatigilluarlugit piumalertarput. Qalipaatit atorneqartut suminngaanniit pissarsiarisimaneraat sapigaqartunullu ulorianaateqarsinnaanersut Lulu aperiganni akivoq. Qalipaatit Laurip atortagai USA-miit pissarsiarisarpai. Tamarmillu akuerisaasumit sapigalinnut tulluarsagaapput. Taamaammallu sapigallit ajornaquteqanngitsumik kakiortissinnaasarput. Ja, det skulle der ikke være noget galt for i hvert fald. Tassa talerpik tamaani. Tassa amerlanerit taamaali. Ernumaginngiliuk peqqissimissallutsi soorlu? Peqqissinnaagiuk kakiortit? Ilimaginngilara. Tassa tamatta piumaqigatsigit qangali meeraalluta klubberigatsigit tassa. Ilimaginngilara ugguarteqarnissaa. Tassa K33 klubberiva arsaattartuuvutit. Ja. Taanna logo kusanartorujussuuvoq. Ja. Illit qanoq igiviuk taanna imaattoq kakiortinnerit? Tassa tanngaannaqaaq, tassa ingammik naammasseqqammerluni taava inuit naapillugit. Taava apersuigaangatta tassa qungujuttoornartaqaaq. Allanimmi kakiortissavit allatut? Naamik, tassa siulleq naggataavoq tassa ataasiinnaq. Inuusuttoqatsimmi qanoq siunnersuutissaqarpit soorlu taamatut kakiortinnermut tunngasuni? Tassa immaqa eqqarsaatigillualaaqaarlugu tassa aalajangersimalluarluni. Aalajangersimalluanngikkaanni tassa ugguartoorluni ajussagami. Ataanavittussaalluni. Der er jo nogle udstyr, som du bruger. Hvad er det præcis nogle? Der er jo nogle nåle, som, hvordan præcis er det for nogle udstyr, og hvordan, eller bruger du det på? Lauri aperaara atortut suut atortarnerai, atortummi assigiinngitsut, kakiuissutillu meqqutai assigiinngimmata akivorlu. Meqqutit assigiinngitsut arlaqarput. Meqqutit ilaat titarniliutaapput soorlu aqerluusatut. Meqqut alla tarraasaliutaavoq. Meqqutit assigiinngitsut pingajuat angineruvoq. Taannalu meqqutaaqarneruvoq qalipaatersuutaallunilu. Meqqutit amimut putoorutaapput. Amerlu meqqummik putoriarlugu qalipaatinik immerneqartarpoq. Har du selv nogle tatoveringer, Stine? Ja, jeg har tre. Ja. Jeg er i gang med at overveje at få lavet den fjerde. Nå, okay. Laurip ikiortaa Lulu aperaara nammineq kakiortinnikuunersoq akivorlu pingasunik peqarluni sisamassaanillu kakiortinnissaminik pilersaarluni. Apereqqipparalu inuit ilaat timertik tamangajaat kakiortittarmassuk nammineq taamaaliussamaarnersoq akivaanga kakiortinnerit mikisuaqqat nuannarinerullugit. Folk, der får taget, eller så, som får en tatovering, de siger alle sammen, at det gør ondt kun i starten, men så, hvordan er det, folks kroppe, de reagerer mod smerte? Lauri aperaara inuit kakiorsimasaat amerlanerit oqartarmata aallaqqaammut annernaqqaarsinnarluni malunnarunnaartartoq. Paasiniarpara soormita taamaattarnersoq. Laurilu ima akivoq: Inuk nammineerluni anniarnaveersaammik timimini sanasartoq Tassamigooq aallaqqaammut anniaqqaariarluni timaa akiuussutissamik sanalertarmat. En dims, vi har oppe i hjernen, den udskiller et stof, der er lige så kraftigt som morfin. Og den bedøver dig sådan set. Det vil sige, at altså, de folk, der kom i går, de sagde, at de begyndte, og de startede selvfølgelig med nogle små prikkende smerter, men som forsvinder. Inuit oqaluttuarsiarpassuarnik tusagaqartarput assersuutigalugu inuit ilaat kakiortillutik aallarteriaraangamik ilisimajunnaartarsimasut. Lauri oqaluttuarpoq tamakku oqaluttuarsiat suli uppernarsisimanagit inuillu asuli oqaluunnartutut oqaatigineqarsinnaasut, tassami kakiortinneq ulorianaateqarnanilu nuannersutut oqaatigineqarsinnaappat. Aammalu inuit siullerpaamik kakiortinniartut soorunami annilaangaqqaartartut oqaatigivaa, kisianni kakiortereernermi kingorna paasisarpaat kakiortinneq aamma uloriananngivissoq. Det er slet ikke så slemt. Nålen, den kører ind i det her lille firkantede rør. Una meqqut maanga ugguuna putuarakasikkut ikkunneqartarpoq. Qalipaallu tassuuna aniatinneqartarpoq. Tassa taanna meqqut amimut kapputeqattaartarpoq. Taamaalilluni qalipaat amimut isaatinneqartarluni. Så kører nålen her frem og tilbage. Og stikker lidt i huden. Aana tassa atortoq piareeqqasoq. Og jeg samler den. Meqquteerannguaq annikitsuaraannguamik anillattarpoq. Amimullu isertarnera annikitsuaraannaalluni. Sådan der. Så er maskinen klar til at køre med. Ja. Og den stikker den der lille smule ud. Ja. Det kommer ikke dybere. Lige ned igennem overhuden. Ja. Motoren heroppe, den øverste del. Ja. Selve opfindelsen, den er lidt over 100 år gammel. Den elektriske maskine. Una atortoq ukiut 100 matuma siornali nassaarineqarpoq. Ukiut 100 matuma siorna kakiuissuteq atorneqartalerpoq. Tassa innaallagiaq nassaarineqaqqaarmat taanna atortoq aamma nassaarineqarpoq. På den her måde. Der er ingen elektrisk ting, der trækker. Kakiortipput itsimikkut KK33 imaat logoani. Qanoq ippa, sunami taavani, soormi taavani taamatut kiamut isumassarsiaa? Isumassarsiaq isumassarsiaq qanoq kakiorteqqinniarluta. Inuit qulit. Tassa nunatsinni pissartanngoqqammerput K33 angutitai. Tamakku aamma imaappat saaqataanngitsoornavianngillat. Taamaappoq. Qanoq ippa taamatut kakiortilluni? Ajunngilaq. Siullermik malinnaalaarpoq aallaqqaataani kisianni naggataatigut ajunngilaq. Kingunerani neqasilisuunngilissimagunarpoq. Ajunngilaq. Qanoq akeqarpa taamatut soorlu taama annikitsigisumik tassami annertuallaanngilaq kakiortinneq qanoq soorlu? Sisornermut, taava 800 kroneqaraluarpoq. Taava quleeriaratta akiuussaaffiit. Siornatigut aamma takusinnaavara taamatut kakiortittarsimasut. Aa. Misilereernikuuara taava nalunngereerpara qanoq itsera. Taamatut isumassarsimasut K33 logoa allannissaa. Qanga isumataarivisiuk? Una arsaqaterput Tom Nielsen taassuma una kakiortissimariarmat. Taava pingasunngormat arsaq assut kusagigatsigit. Taavalu uku håndbolderiarnikkut tikinnerit iluatsillugit eqqarsaratsigit ataatsimoorluta immaqa sanitissinnaasugut. Tassa taanna iluatsipparput taava akia apparatsigu. Taava taamaalilluni iluatsineratsigu.